Uh, Good morning. Mwazuka banje konse kumene muli. Yeah, tipasana kuti update mwa mango za zimene zikuchitika kunjapo. Pakati pano ndithu tinene pano kuti Israel ndithu ikusinjidwa. Komanso ma bases, ma assets ama Americans ku region ndithu akusinjidwa. Koma nkhani ndiyona kuti these guys amapanga control the media. So since I'm going to control the media, I'm a choose kuti ichi chikhale apa, ichi chikhale apa. So yeah, that's it. So imene machita kuti matrix. Chimozi napereka example yokuzana ndi anthu kuti anthu ena kuti iwati akasankha kuti timuchukitsa kuti zimatheka zimene zonso. Tufanya na mango play kena kubasi zimafikira nzazolera makutu kena kungozindikira kuti wachuka. So anyway, tikambe pano ku nkhani yokhuzana ndi ku Israel kusinjidwa kwambiri and mpaka na minister wa national security amachiro di Ben-Gvir amene tu ndamene so amayendesa nkhani yokhuzana ndi ma settlement like iweyo ukangozitchula kuti ine ndi myuda especially mukakhala anthu oyera right kudai makamaka koma anthu oyera kwambiri mukakhala kuti mwatero mutha kupita ku Israel ndikawaza kuti ine ndine myuda basi ndisokonekera misplaced nde iwo ajako akupatsa nyumba koma nyumba pena makupatsayo sikuti imakhala nyumba ino kuti ndi awo amangopita mwina kukantulutsa mwina mpalestina wina iwe reluka nyumbamo basi nyumba ila tatenga chifukwa ifeyo ndi ndani wake amene wawa so amalana ndithu kuli malo ambirimbiri kuti anthu onango I think napasa ndi video so inaso imene wino akankati mzima yankana na uli wandenga nyumba yanga atiwe iwe ku America uko ndine juu koma ndi nyumba ndatenga ndikapandatenga ine wino somebody else will take it mukumbukira nkani ngati imene so amangotenga oyendetsa wake amakhala amene Ben-Gvir so amene ndithu wapempha UN kuti ilowelereko komanso isiyitse Iran kuponya mabomba makamaka ku Israel akuti Iran ikupha ma civilians so sakufuna zoti zimene zipitilire and ku Israel kuli ma damage ambiri ma damage ochuluka amene akuchitika amene kuchako chifukwa cha mabomba amene akuchokera ku Iran and here the thruster would be pushing all of that propellant out, and I want to give you a sense of how big this is. What you're seeing here, this thing is just the fuel tank. Liquid fuel would be put. Mutakuona meji imene ndi chibomba chimodzi kumasa kuti apopo sichinati chilipo ndithu kwina kuona ngasi kumakhala chimukhala mutu kuja chonseyo kunyamuka kuchoka ku Iran kuyenda mtunda wa kuchoka pano kuchoka ku Malawi kukafika ku South Africa mtunda lumenewo ndikudutsa pokafika kumene koko so and pabwera tricky ina pano yonena kuti Iran yena kuti maiko onse ma Gulf region maiko onse amene akupangidwa attack ndi Iran and chifukwa choti akusunga ma bases Americans chanchani akuti ngati afuna kuti Iran isiye kuapanga attack iwo athamangitse ma embassies awo komanso achotse ma barracks a America mu region mwawo basi ndoti pa Strait of Hormuz paja azidutsapo America na challenge pakatipa kuti tikadutsa pene tikadutsa mpaka na pano saukadutsapo fuwa kudzozo kuti pene pajapo pa Strait of Hormuz pali mabomba anachedwa kale like automatic anachela kale mabomba paja sukuso mabomba akachoka kuna kwake ayimumoja mati chimene changotsa nkongo dina barani ndekungona steamer ya America kudutsa pajapo azango dina mabarani kungopolisa so ma Americans menza kudzidziwa that's why pakati pano mitengo chani zanthu zakwera and anthu ambiri dziko lapansi likudandaula chifukwa choti 20% ya mafuta pene madutsapo zinthu ndithu zatsekedwa zikuvuta so movie Iran imene yapereka ndi imeneyo move ina imene Iran yapereka ndina kuti akuti kuyambira lero nkhondo ayisintha tsopano chiminazi bonya zingopenya zibomba zokhazoka
dzikuludzikulu komanso zazitali komanso zamphamvu zonyengerana asiya kuti ali nkhondo iyi alowa ndithu ku phase ina. So atangoyankhula zimene zozo Donald Trump dziwana ndi press briefing yokhudzana ndi nkhondoyi. Donald Trump ayankhula kuna kuti nkhondo iyi I think itha soon. We hope we don't have any of that. And again, if they do that, if they play that game, we're going to hit them at a level that they have not seen before. So we're winning very decisively. We're way ahead of schedule. Our military is the greatest in the world, with the greatest equipment and the greatest people in the world. Nobody's ever seen anything like it. Iran's a very powerful country. They were going to take over the Middle East. If we did not hit them, they were going to take over the Middle East. They had thousands and thousands. Since their last hit, they had thousands and thousands of missiles and everything else. Most are now destroyed. But they were going to take over the Middle East. Those weapons were aimed at Middle Eastern countries that had nothing to do with this. They were going to take over the Middle East, and they were going to try and destroy Israel. So we stopped it with good timing, and we're very proud to be involved in this, and it's going to be ended soon. And if it starts up again, they'll be hit even harder. Well, Donald Trump, I would nkhondo he may end the war soon. Atha kuithetsa mwa pompano pa nkhondo iyi. Chifukwa nakuti Irani yo ayimaliza kale. Alibe leadership, alibe zida, alibe manevela mastima ankhondo aja, alibe chani, amene mwamva kale mene wayankhulira. Chabwino. Komano fuso ndonoti, is it true? No, it's not. It's not. Okay. Donald Trump nkhondo watopa nayo. Afuna aituluke. Komano ufuna kululuka kumene afuna aituluke nkhondo imene iyi sakufuna aoneke ngati woluza. Koma afuna aoneke ngati chani wawina. That's why mu statement imene akulongosola kunena kuti we can claim the victory. Pano pati tiona kuti awina kale. Tikamachoka pano pati tiona kuti awina. Yeah, please. Thank you. Mr. President, you've said the war is, quote, very complete, but your defense secretary says this is just the beginning. So which is it, and how long should Americans be prepared for this war? Well, I think you could say it both. It's the beginning of building a new country, but they have no Navy, they have no Air Force, they have no anti-aircraft equipment. It's all been blown up. They have no radar, they have no telecommunications, and they have no leadership. It's all gone. So, you could look at that statement. We could call it a tremendous success right now as we leave here. I could call it, or we could go further, and we're going to go further. Like, are you serious? Like, okay, guys, let's be honest. Nkhondo linkati, guys. Nkhondo linkati. Iran would say nayambe. Komanso, I mean, secretary of war pit. It's like a pit. I mean, akona kuti nkhondo isi nayamba wayankhula kwambiri atulankana afusa akulu banji secretary of war akona kuti nkhondo sitinayambe nkhondo tiyambe kumene wakankha zosiyana kuti tiyamba new beginning of Iran or tiyamba I mean like sizugwirizana akamba za nkhondo iye akuti pali chiyambi cha nyuwani chomangaso kuipanga build Iran. Kwa anthu oganiza mawu aja si mawu onse amene amataka akayankhulidwa ndi amakhala exactly akutanthauza zimene zili mu mtima kapena exactly akutanthauza zimene zili ngati reality. Mawu akayankhulidwa munthu amatha kuyankhula mawu kwa mawuwo asakutanthauza amenewo. Pali zinthu zina, pali mawu ena makhala cover ongophiphiriza kuti tiphirize basi. Mawu ena alipo koma awawa sakuenda straight. Chifukwa chani? Like mmene nkhondo ili pano pa Irani yafinya one
yafinya economy, yafinya mafuta choyambira chimenechocho. Number 2, analonjeza kuti akupita akathandi zonse apitisa asilikali apitisa asilikali ku Iran. Koma yankho la ku Iran linali losavuta kwambiri. They can come, we are waiting for them. Yeah, I mean the Abbas Araghchi foreign minister. So akwachallenge kuti mukhoza kubwera tokudikirani sanapite panopa. Are you telling me kuti panopa titone kuti ndi victory panopa America yawina kale? No, come on. Nkhondo idakali nkati. So Trump akuyang'ana njira yoti aitulukire nkhondo, aituluke, koma apo aituluka asatuluke ndi manyazi. Chabwino. Mwina mukhoza mwana tiye timve ombali ya Iran kuti akuti chani wowo pa nkhondo iyi, akuti chani nde muchacha nokha kuti kodi nkhondo iyi Iran kuti aitu tiye nazo tikusadzani mpaka muzafike next time mukamazipanga chiganizo chofuna kupanga ati Iran muzaganize kaikawiri kuti We will no longer accept the status quo. The region has to change. We will not allow the United States or the Israeli regime to be able to threaten us again. In other words, the Iranians will push this war until the United States and the West recognize that attacking Iran is not an option, not now and not ever again. So this war is not going to end anytime soon unless the other side capitulates. And even when the other side backs down, there will be changes. Iran will not accept Arab family dictatorships hosting US bases that can harm us. And they will have to pay compensation for the slaughter and the murder that has been carried out. None of these regimes are innocent. Qatar, Saudi Arabia, the Emirates, Bahrain, Kuwait, Oman, none of them are innocent. All of them host US bases. All of those US bases have been used to conspire against Iran. All of them have been used to kill Iranians, murder Iranians. And not just Iranians. They've been used to kill people in Yemen. They've been used to kill people in Lebanon in a different way. So this war will end with a shift in the balance of power in this region. The axis of resistance will no longer accept a hanging sword above it. That sword has to be broken, and it will be broken, God